Pamiarsa, akéh gatra nglimbak Nyepi kamargiang nepet ring rahina Tilem Kasanga, nanging selehin saking dresta tua, Nyepi katah kamargiang ring penanggal apisan sasih kedasa utawi rahina wusan Tilem Kasanga. Indiké inucap katugesang Ketua PADI Provinsi Bali. Nyoman Kenak maosang, Nyepi sané kamargiang rawi mangkin sampun anutin dresta kuna utawi tua, ring rahina Tilem sasih Kasanga kamargiang tawur, tur rahina bénjangnyané penanggal apisan sasih kedasa kamargiang catur brata penyepian. Pamargi inucap, sakadi sané munggah ring lontar Aji Swamandala saha lontar Sri Jaya Kesuna. Lianan punika, ring pamargin tawur ring rahina Tilem mapaiketan sareng tawur ring Pura Besakih. Nyoman Kenak ngawewehin, sawatara warsa 1960, anutin saking lontar Sundarigama, Nyepi kabaosang kamargiang nepet ring Tilem Kasanga, raris pamargin Nyepi mawali kamargiang ring penanggal apisan sasih kedasa ring 1983. Antuk punika, ngawit 1960-an kantos 1982, pamargi inucap anutin panarka anyar sané mabinayan saking dresta tua utawi kuno. Pelaksanaan Nyepi yang kita laksanakan di saat ini dari tahun 1 Saka sampai tahun sekarang ini kan merupakan tradisi kuno. Ini merupakan tradisi kuno yang memang dasarnya ada beberapa sastra-sastra yang sangat, apa, memperkuat tradisi kuno itu ya. Salah satunya yaitu adalah Aji Swamandala, Jaya Kesuna, tutur Nini Betara Dewa Tatwa, Nini Betara Putranjaya, dan Ronggo Segara Bumi, Widi Sastra, Ronggo Segara Bumi, banyak sekali bahwa pelaksanaan tawur itu dilaksanakan di saat Tileming Sasih Kasanga. Ya, karena itu kaitannya dengan Ekadasa Ludra kan, karena dalam sastra, hampir semua sastra mengatakan bahwa tawur itu dilaksanakan pada Tilem. Tileming sasih apa? Kan gitu, Tileming sasih Kasanga. Nah, itu Nyepinya baru sasih pisan, apanya, pinanggal pisan sasih kedasa. Sukma, Bali TV.